mewarisi perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahagian 3. Perbezaan pendapat ini menyebabkan para ulama tersebut tersinggung dan mereka-reka berbagai fitnah dan mengeluarkan fatwa untuk menuduh tokoh-tokoh suci Islam tersebut sebagai murtad, kafir dan sesat, sehingga kerajaan dan masyarakat terikut-ikut melakukan penganiayaan dan kezaliman ke atas mereka. Umat Islam perlu berhati-hati dengan permainan kotor ini, kerana jika tokoh-tokoh suci tersebut mudah dikafirkan dan dimurtadkan oleh para ulamanya, sudah tentu di zaman ini pasti para ulama yang kotor hatinya mudah memerangkap masyarakat Islam untuk mempercayai sesebuah perkumpulan dikatakan sesat dan kafir. Oleh itu, umat Islam perlu berwaspada apabila berdepan dengan perkara ini, kerana janganlah mengulangi dosa-dosa umat-umat Islam terdahulu yang telah menimbulkan kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika ditelusuri, semua masalah ini berpunca apabila ada pihak yang menokok tambah dan membuat definisi sendiri tentang status seseorang itu Islam atau tidak tanpa merujuk Al-Quran dan hadis Nabi besar junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis sahih Muslim, Kitabul Iman, Jibril yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk manusia bertanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, "Hai Muhammad, beritahukanlah kepadaku tentang Islam." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Islam ialah hendaknya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan bahwa Muhammad adalah utusan Allah, mendirikan solat, memberikan zakat, berpuasa di bulan Ramadan, dan beribadah haji ke Baitullah jika engkau mampu menempuh di jalannya." Orang itu, Jibril, berkata, "Engkau benar." Pelajarilah kisah ini. Rasulullah SAW pernah kecewa dan sangat kesal kepada Usama bin Zaid apabila Rasulullah SAW diberitahu bahwa Usama membunuh seorang kafir yang mengucapkan kalimat syahadah di dalam sebuah peperangan. Usama bin Zaid membela dirinya dengan mengatakan bahwa beliau berbuat demikian karena beranggapan bahwa orang kafir itu hanya mengucapkan kalimat syahadah disebabkan takut kepada senjata yang dihayunkannya dan bukan atas dasar keimanan yang sejati. Rasulullah SAW sangat marah dengan alasan yang diberikan tersebut sambil bersabda, "Apakah engkau sudah membelah hatinya untuk membuktikan kenyataan itu?" Sahih Bukhari, Kitab Al-Maghazi, Bab Baksi An-Nabi, Usmata ibn Zaid ila al-Khurqat min Juhainah, halaman 612. Berdasarkan hadis sahih ini, ucapan kalimat syahadah seseorang yang dilapaskan di mulut adalah memadai untuk mengiktirafkan seseorang sebagai Islam. Kita tidak boleh menuduh seseorang mengucapkan kalimat syahadah hanya berpura-pura atau menuduh mereka mengucapkan di mulut lain tetapi di hatinya lain. Tuduhan tersebut tidak boleh dilakukan kerana perkara ini bukan urusan manusia, tetapi adalah hak mutlak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru itu, tiada pihak atau mana-mana ulama sekalipun di dunia yang boleh menokok tambah kepada definisi Islam yang ditetapkan oleh Rasulullah SAW. Dengan kata lain, selagi golongan tersebut mengamalkan rukun Islam yang disabdakan oleh Nabi besar junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah Islam.
dan tiada siapapun yang boleh mencabut atau melucutkan status tersebut. Oleh itu, janganlah terikut-ikut mengkafirkan pihak lain. Cukuplah kalimat syahadat dan rukun Islam sebagai panduan untuk menentukan seseorang Islam atau tidak. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa memanggil dan menyebut seorang kafir atau musuh Allah padahal sebenarnya bukan demikian, maka ucapannya itu akan kembali orang yang mengatakan menuduh itu. Bukhari. Saya ulangi. Oleh itu, janganlah terikut-ikut mengkafirkan pihak lain. Cukuplah kalimat syahadat dan rukun Islam sebagai panduan untuk menentukan seseorang Islam atau tidak. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa memanggil dan menyebut seseorang kafir atau musuh Allah, padahal sebenarnya bukan demikian, maka ucapannya itu akan kembali kepada orang yang mengatakan menuduh itu. Bukhari. Sabda ini memperlihatkan betapa besarnya dosa tersebut, dan ini merupakan kesalahan yang dilakukan oleh sebagian besar umat Islam karena turut mempercayai fitnah-fitnah tersebut tanpa melakukan penyelidikan dan siasat. Allah SWT amat mengetahui keburukan isu mengkafirkan dan memurtadkan yang akan terjadi di dalam umat Islam. Maka dia memberi petunjuk yang terbaik untuk menyelamatkan umat Islam dari perangkap tersebut. Allah SWT berfirman, hai orang-orang yang beriman, apabila kamu pergi berjihad di jalan Allah, maka selidiki sebaik-baiknya, dan janganlah kamu mengatakan kepada orang yang memberi salam kepadamu, engkau bukan mukmin. Kamu hendak mencari harta kehidupan di dunia, padahal di sisi Allah banyak kekayaan. Surah An-Nisa ayat 94. Apa yang perlu diberi perhatian? Ialah berdasarkan ayat Al-Quran tersebut, hanya perkataan salam menyebabkan Allah SWT telah memerintahkan jihad itu harus diberhentikan. Jika perkataan salam saja sudah memadai, apalagi jika sesuatu perkumpulan tersebut mengakui diri mereka sebagai Islam dan terpampang kalimat syahadat di masjid mereka. Oleh itu, umat Islam perlu berhati-hati apabila mendengar sesuatu kelompok Islam dikatakan kafir atau murtad. Jadikanlah peringatan Allah SWT di atas sebagai panduan, tetapi kalau mereka mengabaikannya, janganlah menyalahkan Allah SWT seandainya azab menerpa kehidupan mereka. Persoalan yang timbul di kalangan masyarakat, siapakah yang bertanggung jawab mencermarkan agama Islam sebagai agama kedamaian dan mengambil hak Allah SWT dengan menyesatkan dan mengkafirkan sesama Islam sehingga berlaku kepada pembunuhan dan kerosakan tersebut? Di sini bukan niat untuk memburuk-burukan ulama, tetapi ingin mengingatkan pesan suci Nabi Muhammad SAW. Baginda SAW telah memberikan gambaran yang paling tepat mengenai segelintir ulama Islam di zaman ini yang dianggap sebagai wujud paling buruk di bawah kolong langit dan seperti kerah serta khinzir. Mengapa perumpamaan yang keras seperti ini disabdakan oleh Rasulullah SAW? Akan ada dalam umatku orang-orang yang kurang percaya diri, lalu manusia kembali kepada ulama mereka. Ternyata mereka itu kerak-kerak dan babi-babi. Al-Hakim dalam Al-Mustadrak dari Azad Abi Ummah radhiyallahu ta'ala anhu dan Kanzul Umal Juz 14 Slice 38727. Akan datang satu zaman pada manusia di mana tidak ada lagi yang tinggal dari Islam kecuali namanya,
dan dari Al-Quran yang akan tinggal hanya tulisannya. Masjid-masjid makmur tapi kosong dari petunjuk. Ulamanya akan menjadi wujud paling buruk di bawah kolong langit. Kekacauan fitnah akan keluar dari mereka, tapi akhirnya kembali kepada mereka juga. Baihaqi. Berdasarkan hadis di atas, terdapat golongan dalam masyarakat Islam yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam yang tidak tahu apa-apa mengenai ilmu agama lalu merujuk kepada para ulama mereka. Salah satu fatwa yang menyempurnakan nubuatan Rasulullah SAW ialah berkenaan fatwa mengkafirkan sekumpulan Islam yang lain. Apabila para ulama mereka mengeluarkan fatwa tersebut, maka para pengikutnya mempercayai dan mengikut tanpa menyelidiki kesahihannya. Manakala ulama tersebut pula mengatakan mereka mengeluarkan fatwa tersebut kerana merujuk atau mengikut fatwa disepakati oleh ulama antarabangsa atau ulama terdahulu. Sifat ini yang diumpamakan oleh Rasulullah SAW sebagai kera, yaitu suka meniru tanpa memahami atau menyelidiki sendiri tentang perkara tersebut. Sifat babi yang kita ketahui adalah suka kepada kotoran atau najis dan tidak tahu malu, yang bermaksudkan golongan ini bukan saja suka meniru atau menurut saja, malah tidak tahu malu untuk melakukan dusta dan fitnah. Golongan ini yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW seperti kera dan khinzir, kerana mereka mengikut saja, memfatwakan dan menabur fitnah-fitnah kepada orang-orang Islam yang lain sebagai sesat dan bukan Islam, padahal golongan yang dikatakan sesat itu adalah orang Islam. Fitnah dan pembohongan ini yang menyebabkan Rasulullah SAW terpaksa menggunakan perumpamaan yang sangat keras tersebut. Ini adalah kerana Rasulullah SAW mengetahui fitnah dan pembohongan seperti itu akan menyebabkan berlakunya keganasan dan kekerasan dengan menyerang, membakar, merosak, mencedera dan membunuh. Lebih biadab lagi mereka akan memakai dan melaungkan nama Allah SWT yang Maha Pengasih dan Penyayang semasa melakukan perbuatan keji ini. Padahal Allah SWT tidak suka kepada kerosakan. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang berbuat kerosakan. Surah Al-Qasas ayat 77. Perbuatan menggunakan kekerasan adalah bukti segelintir umat manusia hanya pada nama saja, dan Al-Quran hanya tinggal tulisan, karena segelintir umat Islam telah membelakangkan ajaran Al-Quran kerana menyerang masjid dan membunuh orang Islam yang difitnahnya. Masjid-masjid golongan ulama tersebut besar dan indah tetapi kosong petunjuk kerana masjid mereka menjadi medan menaburkan fitnah-fitnah kepada masyarakat untuk membenci dan menjauhi kelompok Islam yang dianggap sesat atau menghina Nabi Muhammad SAW. Namun begitu, berdasarkan hadis ini juga memperlihatkan bahawa Allah SWT akan memberi petunjuk dan membongkar pembohongan tersebut sehingga masyarakat akan melihat sendiri bagaimana fitnah tersebut akan berbalik kepada golongan ulama tersebut, kerana mereka akan melihat sendiri dan sedar bahawa golongan ulama tersebutlah yang sesat dan menghina Rasulullah SAW kerana mengeluarkan fatwa yang berunsur fitnah dan melakukan percakapan serta perbuatan yang bertentangan dengan ajaran suci Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad SAW. Allah SWT lebih murka apabila ada golongan yang cuba merampas hak Allah SWT dan ingin melakukan kekerasan dengan memakai nama Allah SWT yang Maha Pengasih dan Penyayang. Faktor ini juga antara penyebab utama yang menghambat proses kebangkitan Islam. Golongan tersebut mengeluarkan pendapat yang bertentangan dengan perintah sebenar Allah SWT. Sebagai contoh, mereka juga salah faham mengenai gerakan Ar-Ridah yang berlaku di zaman Khalifatul Abu Bakar Al-Siddiq. Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu
memerangi golongan tersebut bukan karena masalah kemurtadan, tetapi disebabkan mereka melancarkan peperangan dan menghasut pihak lain untuk melakukan pemberontakan terhadap umat Islam. Ingatlah pesan Allah SWT, memerintahkan untuk menggunakan akal. Sebenarnya dua isu ini adalah berbeza. Pertama, isu murtad adalah isu keimanan yang merupakan hak Allah SWT, manakala yang kedua ialah isu pemberontakan. Dalam soal pemberontakan ini adalah satu pengkhianatan yang perlu dijatuhkan hukuman oleh sesebuah pemerintah atau kerajaan. Penukaran agama bukan satu pengkhianatan kepada negara jika golongan tersebut tetap menjadi warga negara yang baik. Sekali lagi, marilah kita gunakan akal seperti mana disarankan oleh Allah SWT. Sebagai contoh, jika ada orang Islam telah memeluk agama Kristen dan tetap menjadi warga negara yang baik, apakah individu tersebut layak dibunuh? Jika umat Islam ingin membenarkan hal ini, bagaimana jikalau tokoh agama Kristen membuat undang-undang yang sama, yaitu sekiranya penganut agama Kristen memeluk agama Islam, maka mereka akan dibunuh? Apa perasaan orang Islam melihat perkara ini? Samalah dengan orang Kristen, mereka juga akan marah jika saudara barunya dibunuh oleh orang Islam. Tidakkah ini membawa kepada pergaduhan, pembunuhan, dan kerosakan? Allah SWT tidak suka kepada kerosakan. Dan jangan salah faham mengenai peperangan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Baginda SAW terpaksa berperang hanya untuk mempertahankan diri dari kekejaman dan penganiayaan orang-orang Mekah musyrikin dan musuh-musuh Islam yang lain. Islam adalah agama yang dipelihara oleh Allah SWT. Jika agama lain yang dikatakan banyak campur tangan manusia masih memperlihatkan sifat kasih dan sayang, apakah Allah SWT yang Maha Pengasih dan Penyayang memerlukan undang-undang seperti ini? Di sini bukan untuk menyokong atau menggalakkan orang murtad, tetapi perlu disedari bahwa soal keimanan adalah hak Allah SWT. Jika umat Islam cuba mengganggu hak Allah SWT, pasti dia akan memperlihatkan kemurkaannya. Sesungguhnya orang-orang yang beriman kemudian kafir, kemudian beriman pula, kemudian kafir lagi, kemudian bertambah-tambah kekafirannya, Allah tidak akan mengampuni mereka dan tidak menunjuki mereka kepada jalan yang lurus. Surah An-Nisa ayat 137. Hai orang-orang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad dari agamanya, kelak Allah akan mendatangkan suatu kaum yang Allah cintai mereka dan mereka pun menyintainya. Surah Al-Maidah ayat 54. Jika Allah SWT merestui hukuman bunuh ke atas orang-orang murtad, maka tidak perlu Allah SWT mengulang-ulang masalah kekafiran seseorang tersebut. Surah An-Nisa ayat 137. Berdasarkan pengulangan ini memperlihatkan seseorang itu boleh masuk dan keluar daripada Islam beberapa kali. Allah SWT tidak memerlukan golongan tersebut karena dia akan menggantikannya dengan golongan lain yang lebih setia kepada Islam. Jika Allah SWT tidak mau golongan murtad tersebut, mengapa ada pihak mau memaksa Allah SWT untuk terus menerima mereka? Kita hanya boleh memberi nasihat dan bukan menggunakan paksaan dan ugutan. Kerana tiada seorang pun akan beriman kecuali dengan izin Allah. Surah Yunus ayat 100. Apalagi ingin melaksanakan hukuman mati kononnya untuk menakutkan orang Islam yang lain agar tidak terikut untuk menjadi murtad. Apakah ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW untuk menakutkan dan memaksa manusia? Sedangkan Allah SWT berfirman, dan kami tidak mengutusmu Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. Surah Anbiya ayat 107. Berbalik kepada masalah murtad tadi. Jika kita menghalang seseorang untuk keluar daripada Islam, sedangkan mereka tidak mau lagi memeluk agama Islam, tindakan ini akan menyebabkan individu tersebut menjadi munafik. Al-Quran menerangkan golongan munafik akan dicampakkan ke dalam neraka yang paling bawah dan terpanas. Persoalannya, apakah umat Islam mahu memiliki saham
terhadap kemunafikan tersebut dan mahu memaksa Allah SWT menerima golongan murtad ini. Yang lebih menghairankan, ada pihak yang mendakwa diri mereka sebagai pembela Islam, sanggup bermati-matian mendesak pihak berkuasa membatalkan permohonan seseorang yang ingin keluar dari Islam. Malangnya mereka tidak pula berjuang habis-habisan untuk mempertahankan keislaman seseorang yang dituduh murtad atau terkeluar dari Islam oleh pihak berkuasa agama. Sedangkan pihak yang dituduh murtad tersebut mendakwa diri mereka sebagai Islam dan melafazkan kalimat syahadah La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Manakala golongan yang ingin dipertahankan oleh pembela Islam secara terang-terangan telah menggugurkan kalimat syahadah di hati mereka. Mengapa? Golongan yang mau keluar dari Islam dikekalkan dan golongan yang mengatakan sebagai Islam ingin dikeluarkan. Lihatlah betapa kacaunya jika sesuatu tindakan tidak berlandaskan kehendak dan penafsiran yang benar selari dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW. Berdasarkan bukti-bukti ini jelaslah memperlihatkan umat Islam di negara ini juga diambang kemurkaan Allah SWT kerana telah mula melakukan berbagai pelanggaran dan kelalaian. Allah SWT tidak mahu namanya yang maha suci, pengasih dan penyayang dipergunakan di dalam melakukan penganiayaan, ketidakadilan, kezaliman, dan kekerasan. Allah SWT sedang memberi hukuman-hukuman yang bersifat pengajaran karena Dia masih menyintai umat Islam di negara ini dan mahu mengingatkan mereka agar kembali menyemak dan mengamalkan segala perintah-perintahnya. Namun demikian, jika umat Islam di negara ini terus melakukan penganiayaan dan kezaliman tersebut, maka mereka juga akan menerima nasib yang sama seperti negara-negara Islam yang lain, sedang menerima ujian-ujian besar daripada Allah SWT. Justru itu, syukurilah keamanan dan kemakmuran yang dikecapi ini dengan cara yang disenangi oleh Allah SWT.